Madzulo abwino, abale anga kumwanzako. Ndakhala nthawi yosalankhula, koma ndikutumiza audioyi ndi cholinga chonena kuti zinapangana kusanache. Ndamva kumeneko kuti kukubwera mademo akalindo. Mademo akalindo akumakhala owononga. Anapita ku Karonga, akaonongako mademo, anakaswa zinthu, anaba masitolo a anthu, mashopu. Tikunena pano, akupolisi adagwira munthu mmodzi, ndipo anagwira anthu ambiri. Mmodzi wafera ku polisi, manja mwa apolisi, chifukwa amaononga zinthu. Kuzomba kudaonongesanso katundu, kudaswedwa nyumba za anthu, kunabedwa ma TV, kunaswedwa magalimoto aboma. Kumangochi chimodzimodzi, mpaka maambulasi kuchipatala. Ndiye anthu akumwanza musamale, akalindo akumayenda ndi anthu woti adziwononga zinthu. Ndiye kumwanzako timavutika kale kuti tipeze zinthu tikudandaula kale kuti chitukuko chimene chili kumwanza ndi ndalama zimene timazipeza kumwanzako sizigwirizana, meaning kuti chitukuko chathu ndi chochepa, tikufuna chochuluka. Kukhale ma infrastructure abwino, manyumba, maofesi abwino, anthu adzipanga mabizinesi mwamtendere, ndamachita chuma, ndamapeza chuma chawo mosavutika, misewu yabwino, magalimoto abwino aku ADC, magalimoto abwino aku agriculture, magalimoto abwino aku chipatala, magalimoto abwino aku education, kuti asamayende movutika, magalimoto abwino akusite. Ndiye mademo amene akuchita akalindo akumakhala owononga m'madistrict zinthu zimene timazipeza movutikira. Ndiye musalole kuti kumwanzako zimene zozo zichitike, zoti anthu akalindo abwere kumeneko adzaswetse katundu wa kumwanza amene timampeza movutikira. Anthu akumwanza, zimenezo musalole. Ngati akalindo afuna mademo oti akonze zinthu, achakwera, chifukwa mademo abwino ndionera kuti apangidwe mulilongwe, takakamiza achakwera asiye pansi udindo, osati kuti akonze zinthu. Nthawi yoti achakwera angakonze zinthu mdziko muno alibe. Akalindo akungofuna kuti adzingonongetsa zinthu m'madistrict zimene timazipeza movutikira, and sakufuna kukapanga mademo kwawo kumulanje. Chifukwa chani akulowa m'madistrict anthu ena kuti adzikaonongamo zinthu? Ndi anthu akumwanza, zimenezo musalole kuti abwere kalindo kumeneko ndiye adzaonongetse katundu amene timampeza movutikira. Already anthu maambulasi amavutika kuti tipeze ambulasi ichoke kumwanza ikapite kuthambani fo maambulasi ndi ochepa. Ndiye abwere kalindo ndi anthu ake adzatiswere maambulasi, chibwana chimenecho musalole. A DC amavutika kale kuyenda kupita uku ndi uku chifukwa choti magalimoto ndi ochepa. Ndiye kuti kalindo abwere kumeneko adzaswe magalimoto amenewo, anthu akumwanza tisalole. Chimodzimodzi ku agriculture, chimodzimodzi ku education, chimodzimodzi ku council. Amabizinesi kumenekoko akhale vigilant, asadzalole kuti anthu amene abwera ndi kalindo adzaswe ndi kuononga mabizinesi a anthu pamwanza, chifukwa mavuto athu ifeyo amene ali kumwanza akupangitsa sa anthu a bizinesi. Ngati kumwanza tikuvutika, tikuvutika chifukwa cha achakwera. Ndipo achakwera sakhala kumwanza. Achakwera amakhala kuno ku Lilongwe ndi ku Blantyre ndi ku Mzuzu. Ndiye choti akapangira mademo kumwanza akalindo woti boma lisinthe zinthu, situdzidziwa chimene alephera kupanga mademo kunoko kuti apite ku State House akamuuze nzakeyo ndicha apatsanapatsana ndalama ncholinga choti aononge zinthu m'madistrict kuti mademo awo akhale okuapangira kampeni achakwera. Ndiye anthu ake akuyenda ndi anthu a Congress oti adziswa katundu m'madistrict. Ndiye anthu akumwanza musalole zimenezo. Tili ndi katundu kale wochepa kumeneko, magalimoto ndi ochepa kale pamwanza pa district. Maambulasi kuchipatala ndi ochepa mkalenkale. I don't know if we have any. Magalimoto ku education ndi ochepa. I don't know if we have any. Mabizinesi pamwanza, anthu akuvutika kuti apeze ndalama, apeze macapital. Mabizinesi akuvuta anthu kwambiri kuti apeze masiku ano ndi mmene ndalama yavutira. Ndiye wina abwere ndikudzaswetsa magolosale ndi masitolo a anthu okuba amene akuyenda nawo, sizoona. Akalindo ngati afuna mademo opangira Chakwera, abwera adzapangire kuno ku Lilongwe, chifukwa kumene amakhala Chakwera. Chakwera samakhala kumwanza. Akubwera akumayenda ndi anthu owononga nkumaswa zinthu. Akaswa zinthu ku Mangochi, akaswa zinthu ku Zomba, akaswa zinthu ku Karonga. Tili pano Akalindo akusakidwa ku Karonga kuti apite akayikitse maliro amene munthu wafera m'manja mwa apolisi chifukwa cha mademo Akalindo. Chodabwitsa chonena kuti Akalindo akuonongetsa katundu wa boma, koma apolisi akualekerera. Akalindo akutumidwa ndi akongresi kuti adzipita ndaswa zinthu m'madistrict. Nde inuyo anthu akumwanza musalole. Ndikubwerezanso, tikunena pano kuthambani kulibe ambulasi, timadalira ambulasi yapamwanza. Ndiye Kalindo abweretse mbava zake kuti adzatiswere maambulasi kumeneko, ayi. A district commissioner amavutika mkalenkale. Ife timabwera kudzapanga mademo, simabwera made kuti mademo amene timapanga propose ife kuti tiononge katundu amene amabwera kumeneko mwanyenyeswa, movutika mkalenkale. Tikunena pano timalira zoti kumwanza kuthambani mapampu anabedwa, chanchani, magetsi, takhala tikulira. Ndiye mwina zinthu zija mwangozi zabwera, ndimaona anthu mukuliralira kuti mukupanga, mukusonkha. Ndiye sitingalole kuti anthu ena abwere adzationongere zinthu zimene zimabwera monyenyeka kwambiri kumwanza district. Anthu akumwanza district, muteteze katundu. Mademo amene akupangitsa Kalindo ndi ofuna kuononga katundu wa boma amene amabwera mochepekedwa kumwanza. Ndipo ngati tingagwirizane kumeneko, ndalankhula kale ndi agogo Kanduku, ndikhalanso ndi mwayi woti ndikalankhule ndi gogo Anthache ndi magogo onse kumeneko, ndi cholinga choti tikhale pansi nafenso tidzapange mobilize anthu amene adzakakhale ma strategic positions ngati kuchipatala, pa boda pa MRA, kwa DC, pansika. Anthu a business onse tidzagwirizana nawo pansika ndi mmagolosale kuonetsetsa kuti adzapange mademo awo mwamtendere, asadzaswe chinthu chine chilichonse. Ife sitikualetsa mademo, koma asadzatonongere zinthu pamwanza. Nde ineyo I'll come before they do mademo awo kudzagwirizana ndi anthu amalonda, anthu a m'midzi, kuti tidzateteze katundu wathu wa boma amene Mulungu, amene aboma amatipatsa monyenyeka kwambiri. Sitingalole kuti Kalindo achoke kumulanje abwere kumwanza adzaswetse katundu. Ngati mademo apangawo ndi ofunika, akapange kwawo kundila kujeni kumulanje, akaswe katundu kumeneko, osati kumwanza. Kumwanza katundu wathu feyo ndiochepa kale, magalimoto ndiovutika kale, ma building ndiovutika kale, ndiochepa. Ndi anthu akumwanza musalole chibwana. Kalindo akuonongetsa katundu m'madistricts. Kumangochi kwaswedwa magalimoto ndi ambulance. Ife sitingalole kuti zimenezo zichitike kumwanza. Kwaswedwa magolosale, masitolo, mashopu, kubayiba zinthu mmenemo. And mmene ikuvutira ndalama ya capital, ndiye wina angobwera kuchokera kumulanjeko kudzationongera zinthu. Tisalole anthu akumwanza, tisalole anthu akumwanza. Mademo awo adzapange mwamtendere, ife tilibe nawo vuto, palibenso munthu amene angaletse, ndi ufulu wawo. Koma kuchoka kumulanje ndikudzapanga mademo kumwanza nkuti adzationongere katundu amene amabwera monyenyeka, chibwana chimenecho anthu akumwanza tisalole. Boma lake la Chakwerali mmene akupangiramo kuti kuswedwe, kuwonongedwe katundu kumeneko, sindikhulupirira kuti Chakwera ngakhale ni nthawi yoti angatibweretsere zinthu zoti ife talola kuthandizana ndi munthu akumulanje kuti adzationongere katundu wathu kumwanza. Ndiye ndikupangani prepare kuti zibwana izizi musalole. Takhala tikulira pano, kudandaula katundu kuthambani wa boma amene adawonongedwa. Mwanza ndi dera lathu lonse. Maambulasi apa Mwanza ndi amene amapita kukathandiza kukatenga odwala kuthambani. So kuti atiswere, ndekuti tikhala m'mavuto. A DC magalimoto akumene kuja, magalimoto amene aja sakhala ndi a DC. A DC ako amachoka, satenga magalimoto aja. Ndi athu akumwanzako, ndiye ndi katundu wathu amene ife timampeza movutikira, amene tikuyenera kuti timusamalire. Mabizinesi kumeneko, anthu akuvutika kuti apeze capital, apange mabizinesi, apange build mabizinesi, mashopu awo bwinobwino. Ndiye wina abwere adzaswetse, adzabetse katundu ndi anthu amene akuyenda nawo? Ayi, zimenezo tisalole. Kupanga mademo ali ndi ufulu, apange, koma asabwere kumwanza ndikudzaswetsa katundu. Tiyeni anthu akumwanza tikateteze katundu wathu wa boma amene amabweranso kumwanzako monyenyeka. Tisalole kuti munthu wakumulanje, Kalindo, abwere adzatiphwanyitsire katundu kumwanza. Zimenezo ngati zili zabwino, akapange kwawo kumulanje. Zikomo kwambiri.